Committee ni wngwi YTF ni secretary borom gwnang Subhas Jamatia. Tini phansao phainai bosong khabai khubai lamsogo. Tini bubagrani phansao phainai bosong khabai khubai lamsogo. Tini phansao phainai bosong khabai khubai lamsogo. Thansa long live. Thansa long live. Thansa long live. Tini thansa phainai bosong khabai khubai lamsogo. Tini thansa phainai bosong khabai khubai lamsogo. Bubagrani thansa loge phainai bosong khabai khubai lamsogo. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Biju yakni Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo. Bubagra long live! Biju yakni thansa loge phainai khabai khubai lamsogo. Barma Block Committee. Mamung bo? Paija Mohan Jamatia. Age tma party khaimani? Age ang BJP ni BLA tongo. Oh. Hingke tabok bubagrano loge rw sinai hi? Bubagrano loge rw phaila ha. Bubagrani kaha. Bo chwngno bupha wngwi tomsa jokhon khumphaiwi bwsano dulma hai khe chwngno dulai naimani bagwi ang bubagrani lama rwi phai. Ani mung Berani Jamatia, bubagrani loge rw phai. Age hingke BJP o de? Age hingke BJP o, booth committee o tongta. Tini chwng Khumulwng bisini Khumulwng para o chwng kaisa chikonte pandani bisingtwi joining program nalaikha. Tini kwtal khe phainai rokno belai belai khe ani bektigoto tei Tipra Motha party ni wngwi kha kaham tei lamsogo. Chini chobano teibo rak rwnani bagwi borok phaimani bagwi chini phan teibo raknai hinwi poito khaio. Tini total 19 family tei 49 voter Tipra Motha o joining rok phaikha. Borokno belai belai khe hambai yapharo phainai salo, teibo chini amchaini lukurokno bo kobogo chini Tiprasa dophani rights ni bagwi fight khai thani bo bubagrano tei Tipra Mothano loge rwnani bagwi. Hingke jotono hambai.